Tribunál seidauk fó vistu préviu ba konstrusaun edifísiu Kuartél Jerál foun PNTL, tanba la preenxe rekizitus. Iha fulan Outubru tinan 2025, governu halo ona lansamentu ba projetu konstrusaun edifísiu Kuartél Jerál foun PNTL, no kompañia ne'ebé responsabiliza ba konstrusaun ne'e halo kedas servisu, maibé daudaun ne'e konstrusaun paradu tanba Tribunál de Kontas seidauk fó vistu préviu ba obra ne'e. Prezidente Tribunál de Kontas esplika, antes ne'e kompañia ne'ebé responsabiliza ba obra ne'e submete duni dokumentu ba Tribunál de Kontas hodi bele fó vistu préviu ba projetu ne'e, maibé la preenxe rekizitus kona-ba vistu préviu, tanba la sita ho klaru kona-ba orsamentu ne'ebé uza atu halo konstrusaun ne'e, nune'e Tribunál de Kontas la simu. Ohin dehan rekuza katak sira-nia atividade la preenxe regra ne'ebé hatete tiha. Entaun tenke hadi'a. La'ós hadi'a ne'e, tribunál simu tanba la preenxe regra vistu nian. Entaun tenke la simu. La'ós ita mak hakarak lakohi vistu, lae. Tanba buat hotu kan regra iha tiha. Atu halo vistu ne'e, lei maka dehan loos ne'e. Maibé atu preenxe regra kan, tenke haree fali artigu sira-ne'e. Karik ita atu halo, hola fali osan husi projetu seluk atu aumenta mai ita-nia atividade ne'e. Primeiru, osan ne'e iha ka lae. Segundu, se osan iha mak ita hakarak aumenta, maibé labele liu 20%. Entaun dala ruma sira pedidu mai ne'e keta liu tiha 20%. Entaun labele, ou keta sira husu, maibé osan la iha. Ne'e mak pedidu husi instituisaun sira seidauk mai kona-ba vistu ne'e. Uluk rekuza haruka fila tiha. Ne'e mak paradu ne'e. Prezidente Tribunál de Kontas hateten, kompañia bele submete hikas dokumentu ne'e ba Tribunál de Kontas, hodi halo verifikasaun, nune'e bele fó vistu préviu. Lae, ita hein sira hatama, la'ós ita maka haruka sira haruka mai, lae. Kalau sira sente interese, sira tenke haruka mai. Surat tempu hatama ne'e, sé mak hatama. Ne'e lae. Ema ida hatama ne'e mak, kalau tribunál rekuza, ho mudansa ne'e kan, nia bele halo fali pedidu mai. La iha, ema la iha interese, labele halo pedidu, komprende. Entaun se kompañia mak haruka mai atu halo vizita, nia mak haruka mai. Se polísia, polísia atu halo saida, tanba nia la halo atividade ida. Tanba agora ho lei foun mai ne'e, uluk kan bele hola projetu husi parte seluk ne'e 20%. Agora kan la dehan ona. Entaun, sira mós bele aproveita ne'e para halo fali pedidu foun mai para ita haree nia vistu nian hanesan. Tanba uluk kan termina tiha 20%. Ne'e mak kuandu ita monta la tuir regra kan, labele, tanba lei mak dehan hanesan ne'e. Projetu konstrusaun edifísiu Kuartél Jerál PNTL ne'e responsabiliza husi kompañia internasionál ida, ho montante orsamentu millaun 10 resin, no konstrusaun ne'e ho durasaun tempu tinan 2. Santina de Jesus, Nilma Suzeti, GMN.